Autoridade lokál suku Akadere Hun husu governu atu bolu atensaun ba operadór telekomunikasaun sira. Xefe suku Akadere Hun, Juvenal da Conceição, hato'o ezijénsia ne'e tanba daudaun ne'e fiu husi operadór telekomunikasaun sira, hanesan Timor Telecom, Telemor no Telkomcel, monu iha rai, no balun tabela runguranga iha fatin públiku, área Bidau Akadere Hun, hodi fó ameasa ba komunidade ne'ebé la'o ain. Tanba momentu ne'e mós, ada fiu ne'ebé mak agora ita daudaun ita haree hotu komunidade sira, iha públiku ne'e mós. Ne'e loos ita hatete, katak buat ida-ne'e la iha responsabilidade husi kompañia. Tuir loos fiu ne'ebé mak tabela ne'ebá, tuir loos momentu ne'ebá mós tabela ha'u mós haree kedas monu kedas ne'e oin ne'ebá mós ha'u hatene. Ha'u kontaktu kompañia sira ne'ebé mak foin daudaun sira sobu ne'e mós. Ha'u to'o kedas ha'u-nia xefe aldeia sira ba ko'alia katak hakarak lakohi sobu ne'e, sobu. Dala ida, dala ida de'it. Maibé foin daudaun ai-riin ne'ebé mak sira ke'e ne'ebá ne'e. Sira ke'e tiha hotu sira la'ós atu sobu, sira kesi fali, tabela fali ne'ebá. Ai-riin foin daudaun foin baru mós sira mai, ha'u haree ho matan sira sobu duni. Sobu mós sobu uitoan de'it sira husik hela hanesan ne'e. Ida-ne'e agora ita hanesan ha'u nu'udar lokál mós, tuir ha'u mós, ha'u sente triste kona-ba kompañia ne'ebé mak sira kona-ba sobu kona-ba fiu ne'e ne'ebá ne'e. Se karik de'it iha buat ruma, anin boot mak akontese buat ruma ne'e, ita sé mak tanggung jawab? Ita kompañia ne'ebé mak agora daudaun sira halo kona-ba, hanesan buat ida Telekom, sira Telemor, Telkomcel, TT sira-ne'e. Ida-ne'e hakarak, iha kompañia iha responsabilidade tomak kona-ba fiu sira ne'ebé mak hakarak de'it 24 horas sira kontrola. Tanba agora situasaun agora tama ne'e anin boot, sira hakarak ko sira-ne'e subi-subi. Koopera hamutuk ho ami atu lokál. Agora, husi parte ke komunidade sira kestiona protesta kona-ba ne'e, ne'e razaun. Ami mós iha, ami mós apoiu tomak komunidade sira ne'ebé mak preokupasaun kona-ba buat ida fiu sira ne'ebé tabela ne'e. Juvenal mós lamenta ho prezensa telekomunikasaun balun ne'ebé dada fiu telekomunikasaun iha suku Akadere Hun laran, tanba la iha koñesimentu husi autoridade lokál. Ne'ebé mak durante sira dada kona fiu kona-ba Telkomcel, Telemor, nia iha koñesimentu, ne'e surat ida tama nia kantor desa ne'e. Sira-ne'e se buat ida dada de'it tuir buat ne'ebé mak katak sira hetan ona lisensa husi governu, sira dada tuir funu sira hakarak. Agora derrepente ne'e, ita hatete, ina ho ko'alia ne'e. Akhirnya sé mak fó sala, komunidade fó sala, fó sala husi suku. Maibé hanesan ami, nu'udar xefe suku hatete katak ami koopera de'it. Mas agora sira dada, sira dada buat ne'ebé, sira mai iha koñesimentu xefe suku. La iha. Loloos ne'e, loloos ne'e. Tuir loloos ne'e, sira iha koñesimentu ba xefe suku, porke sira iha buat ruma ne'e, ami bele fó sira nomor telefone, se karik iha buat ruma, bele kontaktu sira, porke sira bele koopera hamutuk, bele subi hamutuk, se karik iha akontese buat ruma hanesan ne'e. Mas lae. Agora sira sobu tiha, sobu uitoan sira la'o tiha. Para hanesan ne'e buat monu fali, sira mai husik hela hanesan ne'e. Agora buat kestiona sira. Komunidade demokrasia. Situasaun fiu trankadu ne'e la'ós akontese de'it iha suku Akadere Hun, maibé antes ne'e akontese mós iha área suku Vila Verde, hodi halo autoridade lokál no komunidade preokupa, tanba fiu telekomunikasaun monu to'o iha rai, hodi fó impaktu ba ema la'o ain sira. Abraão.